Ta' metthèk buwâna èkaghâgghâri ghettana. Ta' mèlo sennengnga ollè lokana. Matè langka atè rassana ngèdhing bhertha bahwa Tika alakè bân orèng lakè' laènna. Arassa colpan tè-atèyan, ngabâs Tika akabina. Ghi' partama kennal, kabbhi sè èkoca'aghiyâ, ngoca' pagghun èstowa makè bilâ'â. Dhing la terjadi kabbhi, ngoca' jhudhu bâdâ neng takdir ilahi. Apa tadâ' alasan sè lebbi manusiawi? Tapè ta' pa-apa, poko' Tika pon èlang rassa. Sèngko' ikhlas narèma, poko' Tika bisa bhunga bân laènna. Kata dâri bulâ bisa èkoca' kata dhi-budhina sè kalowar teppa'an pèpè becca bân aèng mata. Selamat menikah, mandhâr dhâddhiyâ jhudhu sè sakinah.